Ćwierk Natura to choinka, która pomimo tego, że jest wykonana z folii PVC, wygląda bardzo realistycznie. Model o wysokości 2,20 m posiada 138 cm szerokości i ponad 1100 tipsów. Dzięki temu choinka jest bardzo gęsta. Drzewko jest w kolorze jasnej zieleni, a jego tipsy są zakończone w kształt stożka, co dodatkowo podkreśla jego naturalny wygląd. Gałęzie są przymocowane do pnia na stałe, a tipsy są owinięte włóknem technicznym. Dzięki temu z gałęzi nie wystają żadne druty. Do zestawu jest dołączony solidny metalowy stojak, a dodatkowo można zakupić ozdobny wiklinowy kosz. Rozkładanie i modelowanie tej choinki zajmuje około 20 minut.